Kysy pikku täpsiin. Kysy tujupsiaal, patja peal, kõrvad pahupidi, jah. Kysy on nunnu valle, oo. Tšauki, minu nimi on Mona ja tere tulemast tagasi minu kanalile. Nagu sa pealkirjast juba näha võisid, siis tänane video ei ole üldse mitte vlog, vaid hoopis haul! Seega hakkame koos avama pakke, mida Joom on mulle saatnud. Mina olen põnevil, ma loodan, et sina ka. Ja igas muud ei olegi, kui alustame! Nagu juba mainitud sai, siis tänase video pakid, mida me avama hakkame, on saatnud mulle selline ettevõte nagu Joom. Kes ei tea sellest midagi, siis laias laastus on see hästi sarnane AliExpressile. Ma usun, et AliExpressi teevad väga-väga paljud. Et põhimõtteliselt üli palju graami väga soodsa hinnaga, nagu tõesti see kogus, mis seal lehe peal on lihtsalt meeletu, et kui mina oma tooteid valisin, siis mul läks nii kaua aega, sest et ma lihtsalt ei suutnud mitte midagi valida. Ühesõnaga Joom ettevõttest kirjutati mulle kuskil kuu-kaks tagasi ja nad pakkusid mulle, et ma soetaksin nende kodulehe pealt erinevaid tooteid, mis mulle silma paistavad ja mis mulle meeldivad. Ja ma pakkusin neile lahkesti, et ma teen väikse tagasiside YouTube kanalil, et ka teie saaksite näha, kuidas need tooted on, mis need on. Ja need pakid on minuni siin kõik aega, mis ei jõudnud. Need tegelikult jõudsid üsna kiiresti kuskil 2-3 nädalaga, viimased võibolla 4 nädalaga, aga see ongi selline praegu pakkide liikumise aeg, et väga okei ajaga. Ja kuna need jõudsid minuga selline mitte kõik korraga, vaid mingi aja tagant, siis ma ei ole neid pakke lahti teinud, kuigi mu kiusatus on olnud üli suur, aga ma olen hoidnud ennast tagasi, et ma saaksin neid pakke siin koos teiega avama hakata, et oleks põnevam. Nii siis, ma arvan, et hakkame neid pakke avama, vaatama, tekitame mingi esmareaktsiooni ja siis ma hakkan neid asju proovima ja jagan oma tagasidet, kuidas ma mingi tootega rahul olen. Aga ma näitan teile ära kõige esimese toote, mis on mul pakkisest lahti võetud, sellepärast, et kui see tuli, siis Erki ei suutnud vastu panna, ta tahtis näha seda. Ja siis ma mõtlesin, et okei, aga kuna selle kohta nii on vaja tagasidet jagada selles mõttes, et ma pidin seal lahti võtma ennem, et teile jagada, siis siin see on väike diffuuser. Ma olin üllatunud, kui ta pakist välja tuli, et on nii pisike, aga samas, kui me ta käima panime, siis ma olin veel omakorda üllatunud, sest et see aur, mis siit välja tuleb, on sellise väikse masina kohta väga intensiivne ja see on hästi nunnu, siit käivad leete tuled põlema ja niimoodi vaikselt susiseb, et ta on väike, aga visa ja ma isegi täiesti soovitan seda, sest et ma tean, et need diffuuserid on Eestis lihtsalt ilge kirvehinnaga ja tegelikult need kõik, mis Eestis müüakse, tellitakse ju samamoodi kuskilt Hiinast, et ma soovitan tellida küll sellist väikest diffuuserit ka joomikeskkonnast, sest et see teeb täiega oma tööd ära ja meie oleme sellega igal juhul rahul. Järgmiseks hakkame, ma arvan, lihtsalt võtma siit pakke ja siis saame koos avastada, ma olen mega põnevil. Tegemist on LED ribaga. Ma kõik asjad, mis ma tellisin, ei ole sellised riietusesemed, vaid on ka sellised koduvidinaid. Et kuna me siin oma pesakest punume, siis võtsime ühe LED-riba, sest ma tahaks seda panna köögi kapi alla. No nüüd on see koht, kus ma ei oska tagasid, et selle jälle jagada, aga ma usun, et see LED-riba ei ole midagi, millest peaks pettuma, sest et need on vist üldiselt igal pool hästi sarnased, aga see oli ka jällegist hästi hea hinnaga ja... Ja selline ta on. Saame katsetada. Mis see on? Ega kõik asja enam ei mäleta ka, kui aus olla. See on kleidikene. Selline kleit. See oli
minä must kleidike. Peab proovima. See on hästi selline mõnus, lihtne suvekleidikene. Ta nõuksest materjalist. Ta praegu on siin veidi kortsus, aga muidu üli hea. Ja siin all ääres on siuke kerge naiselik pitsike. Ja siuke mõnus suvekleit, ma arvan. Siin pakis on joogikõrred. Ma tahtsin, et mul oleks kodus need metallist kõrred ka, sest et mul on bambusest kõrred ja tavaliselt plastikust, aga need metallist kõrred on üli head. Ja ma vist võtsin siuksed mustad hallikad, sellised tumedad. Ja need on väga head. Kui kuskil toidukohtades need on, siis ma väga ei taha neid kasutada, sest et selles mõttes, et teised on ju ka neid kasutan, need pestakse küll puhtaks, aga mul on mingi peas mingi fetish, et ma ei taha. Aga kui kodus on, siis on ülimõnused. Jei, ja mis siin veel kaasas on? Siin on need puhastusharjad ka. Nii et väga hea ost. Tundub see igatahes ja mulle meeldib, et nad on pakitud sellisesse samet kotikesse, et ma saan need ilusti köögisahtlis hoiustada niimoodi, et nad mul kuskile ära ei kao. Järgmiseks asjaks on meil siin bikiinid. Vau! Wow. Need on sellised kaki rohelist värvi. Ma olen praegult üsna üllatunud, ma võtsin suht suure suuruse, sest et ma alati nende Hiina suuruste puhul natuke kardaan seda asja, aga need tunduvad praegult isegi väga sobilikud, sellised huvitavad, ilusa mustriga, suvise mustriga. Ma olen hästi üllatunud, kui pehmest materjalist on ja see alumine osa siis nüüdelda on külgedelt üsna pikk, et ta ei jää nagu ebamugav ja hästi tõesti väga pehme materjal ja kvaliteetse tõmbused. Ainuke, mis mulle ei meeldi, on need padjakesed seal ülemises osas, et need ma ilmselt vahetan ära, aga muidu ülihead. Nii, järgmises pakis on Meiki pintsleid. Ma, kui nüüd keegi mõtleb, et issand, sa tellid Hiinast pintsleid, siis ma olen ühe korra varasemalt ka tellinud ja ma olen mega rahule jäänud. Ja nüüd ma mõtlesin, et ma tellin ühed veel, sest et neid kulub alati ära. Väga ilusa selle mustriga on need sellised hästi sädelevad roosakad. Ja ma võtsingi vist mingi suuremate pintsite seti. See on näiteks mega hea see kulmupintsel. Need on nii ilusad. Tšekkige seda. Täiega ilusad. Sellised sädelevad. Kuldsed, roosakas kuldsed. Võtame mingi suurema pintsli ka. Mulle meeldib, et need on nagu pika sabaga. Mul on olnud, mis on tulevad nagu hästi lühikse sabaga, aga nagu pikaga on mugavamad. Need tunduvad küll head ja need harjased on tõesti hästi pehmed. Ma isegi oleks eeldanud, et need on halvema kvaliteediga, aga tõesti siuke hästi siuke fluffy, mõnus. Näete mu näost, jah, et ma olen praegu siin kõikide asjadega vist rahul, mis mul siit lahti on tulnud. See on midagi suurt, ma ei hakka pealt lugema, et mitte oma elevust rikkuda. Aga ma vist juba näen, mis see on. Ma teen selle lahti, siis ma ütlen teile ka. Nii, see nüüd peaks olema siuke pusakleidikene. See on siuke õhukesest materjalist. Mul on olnud pusakleidid, mis on hästi paksust materjalist. Aga ma tahaks just, et oleks siuke õhuke, et siuke suve õhtul või ala tuleb mingi rannast on ju keha, märid paned peale, mis iganes. See tundub mõnus. See pusakleit on nüüd küll kahjuks üks nendest toodetest, mida ma ei saa kanma hakata, sest vaatamata sellele, et see on ülipehmest materjalist, on see mulle liiga lühike, et kõik on kohe paljas, nii et selle ma pean ilmselt ära anma kellegele, aga muidu tõesti hästi pehme ja hea. Ootake seda pida, let's avokudle, let's avokudle, kui nunnu see on appi. Nagu pusa on tegelikult siuke asi, mida ma never ei julgeks, ma ei tea miski pärast tellida Hiinast on ju, aga nagu see on jumala mõnus pehme materjal, nagu täiega mõnus ja ma võtsingi suurema, sest mulle meeldib, kui ta on suur.
Ja nüüd ma olen elevil, et seda proovida. Tere video, olen ülielevil saate aru, Anja. Ma olen sellest materjalist suht üllatunud, sest et see on tõesti väga-väga kvaliteetne ja see pusa on nii nunu. Ja nagu nahast on tõesti suht oversized ja see trükk siin peal on mega kvaliteetne, nagu hästi erksate värvidega ja ei ole nagu lõhestunud või midagi sellist. Ja ka puuts on ka täiesti hea suurusega, ei ole üldse liiga suur, liiga väike, kõik on ülitim. See on mu üldse vist kõige oodatamavaid asju, sest see on miski, mida ma vist kõige rohkem põdesin ka. Te võite arvata, mis see siis on. Ma ei tea, kuidas need muidugi eesti keeles nimetatakse, aga need on need nii-öelda jakikesed, mida kõik kannavad ja nagu wow. See tundub isegi päris hea. Mulle väga-väga meeldib selle jaki värvus ja lisaks, et tal jällegi ei ole liiga ligi, ta ei ole liiga suur, ta on nagu ka selline oversized, mis mulle meeldibki. Ma natuke muidugi eeldasin, et see on pisut teine materjal, et pisut pehmemäki. Aga samas ma kujutan ette, et mingit skinny teksadega mingil jahedal suveõhtul on täitsa niche voo asi, mida endale peale tõmmata. Nii et jee. Lisaks pusadele ja mingitele jakkidele ja bikiinidele ja kleidile võtsin ma sekkaga ühe T-särgi, et ma saaksin nagu neid materjale ja asju pisut võrrelda, et kuidas nad on, et ma tassin, et ma oleks erinevad asjad, et ma saaksin teile nendest rohkem rääkida. Ja võtsin ühesuguse tavalise T-särgi oma nime tähega, siis siuke hästi lihtne tundus. Ja võtsin jällegi suurema, sest mulle meeldib, kui asjad on veits oversized. Ja siis võtsingi sellise ja katsudes on küll praegult hästi pehme materjal. Katsudes see pehme materjal ei petnud, see tõepoolest on pehme. Ma praegult proovin siin küll täiesti suvaliste pükstega seda ja veel musta topi peale, aga nagu te näete, siis see must top ei paista selle valgelt läbi. Et täiesti vastab nõuetele, nii nagu on normaalne T-särk. Selline see video täna sai. Ma ütlen ausalt, et ma olen ise päris üllatunud, et need tooted kõik siin nii kvaliteetsed olid, sest et ma ise veits olin skeptiline, kuna ma seostan nagu joomi kohe ise automaatselt AliExpressiga ja siis ma olen nagu AliExpressist ma ei ole väga kunagi julenud riideid tellida, nii et ma olen praegu tõesti väga-väga positiivselt üllatunud, et nii palju häid asju heade materjalidega. Ja ma panen kõik need toodete linkid, mida sina siin videos täna nägid, panen alla descriptionisse, saad ise minna vaatama. Äkki sulle jäi midagi silma, saad endale ka soetada. Kui sulle meeldis selline hauli video, siis ole hea, pane sellele videole like või jäta kommentaaridesse, et sa tahaksid midagi sellist veel siin kanalil näha. Ja mul on üli hea meel, et sa üheskoos minuga selle video lõpuni jõudsid ja nagu minu videode lõpus ikka, pane videole like, subscribe ja meie sinuga kohtume juba järgmises videos. Tšauki!